Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf báin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot Arkanot solodde hálot hínor babote beca beci sinta gorér buli hoiyóre Sek Emor torfóttun elan goijjé dé hínor babote, ar Mondu mare ehón zulum ottasari ókkol solodde hínor babote, ar Butidongor mare asé dé Rohingya koumor hálotor babote hoiyum buli acá gorír. Ar Bangladecor bordaror ziín sikiuriti asé, inor babote yó onorar muntu kessú házir goríyum. Zibá niki Bormalla buli hoiyóre UN or torfóttun advisory commission banaiyé, ibár torfóttun ekkán elan nama niyalaiyé dé, ziín niki Arkanor mare duwá átiyar dóijje dé faáñtir dormiyanir mare larái ókkol ódde héçe pablik ókkolor uore insánor hélaf ham ókkol beca beci ór, maincór jan hótom ói zargói, pablikor hefazoti entezamolla hás gorí dorhás goijjé. Bormalla hás mocora doiya ziín niki asé ítarar torfóttun hoódde Arkanor uttor dháke hás gorí Mongdu thon ziyán asé yíanor mare ziín niki mukabela ókkol soler héçe bútore beca diya duk fadde pablik ókkol ar Mongdu mare beca diya pablik asé dé hín Rohingya ar Rohingya koumore honomikká hefazot goróiya nái dé híanolla tarár janor malor honókkada hálot geranti nái. Ar héndilla tarár uore lagatar zulum ókkol ódde hínor beca beci sinta gorír. Ar din Mog bagidda ar military council asé, itarár lidar gine hás goríyore pablik ókkolor janor malor hefazot goríbolla añárar torfóttun dorhás gorír. Agottún Mog bagiye tará pablikor janor hefazot goríyum eén hoiyóre Mongduttún pablik ókkol niyolibolla ordar donor baade yó Rohingya ókkole zaibar zaga no fonor zoriya endilla hálot Rohingya ókkolor uore ódde hínor zoriya sai sitiyóre Rohingya koumore endilla zulum ottasari ókkol gorédde yíanor yó dahá zar buli hoi tarár riportor mare hoiyé dé yíanore zana giyé. Ehá ziín Mongdur hálot asé, iínor mare ziyán Mongdur Zintula fara buli hoiyóre asé, yíanottún ziín Mog bagi ókkol asé, hítara sózon foijjonto Rohingya dóriyóre loigiyói hoódde yíanore hóbor faa giyé. Ar ziín niki Rohingya dóri loigiyói, hítarare hás goríyore ziyán niki Zulafara asé, yíanottú yó dóri loigiyói dé asé, ar Zintula hoódde ziyán niki fara asé, yíanottúno dóri loigiyói. Ar ziín niki Rohingya ókkol endilla dóri lizargói, iínore endilla honókkada protection nodiyóre endilla zulum ókkol gorédde yíanor yó dahá zar. Ziín Zintulattún loigiyói hítarar nam óilde ek nombor mare Cómsu Alom, 30 bosór, bafor nam Hábiran. Dui lombor mare Abul Hácim, bafor nam Dudu Miya, 50 bosór. Tin lombor mare Sofa, bafor nam Abul Hácim, 20 bosór. Sair lombor mare Muhammod Rocid, bafor nam Nagu, 25 bosór. Baade Sóiyod Huson, bafor nam Hala Miya, 53 bosór. Ar uggúa Enamul Háson, bafor nam Hamid Huson, 18 bosór dé yíanor yó zana giyé. Ar héndilla ziyán niki Zulafara buli hoiyóre Mongdur asé, yíanor hálot mare yó duwá foijjonto Rohingyar gola haitta héndilla hálot mare lac bácedde iínor yó farailla ókkole dikké ar hítarare Mog bagiye sai sitiyóre gola haçi félai diyé buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki Rohingya ókkol endilla moktob mare asé dé, mosjid mare asé dé, itarar yó Mog bagiye dóriyóre lizargói dé yíanor yó dahá zar. Mongdu thonor mare ziín niki endilla jomat haçedde ziín asé, hítara hás goríyore ancto zon foijjonto Rohingya endilla jomat ola mosjidottún dóri Mog bagiye loigiyói hoódde yíanor yó zana giyé. 24 tarík Jun 2024 mare binna 5-6 bazi. Zin Mog bagi de military dormiyani mare lorai okkol óiye de héçe Mog bagir hamla zoriya military okkol fissá duñriyóre thonor uzu aizar goi endilla Mog bagiye lorai anedde éçe. Ziyán niki Basupa buli hoiyóre fara asé, yián foijjonto foóñiccé de éçe, éçe fara mare ziyán niki mosjid asé, yiánor mare endilla kessú Ruáingga okkol nomás forer, nomás foredde endilla Ruáingga añctho zonoré zin Mog bagi okkol asé, hítara dóri felaiyé ar dóriyóre, zin jamaat ola asé, hítara dóriyóre. Zin niki Zintula fara asé de híyanor toitta raikké, raikíyóre hítararé ehón ziyán niki Hawar bil asé, Hawar bilor uzu dóriyóre loizargói buli hoiyóre endilla suke dikké de Ruáingga okkole hoódde yiánoré daházar. Ar zentarár niki dóri felaiyé hítarar nam óilde ek lombor mare Husen Ahmod, 70 bosór, dui lombor mare Robiza Ahmod, bafor nam Dil Muhammod, 17 bosór, tin lombor mare Sodi Mustafa, bafor nam zana nozar, 23 bosór, baade Anuar, 25 bosór, bafor nam Nur Kobir, fañs lombor mare Shamsu, bafor nam Bodi, 55 bosór, só lombor mare Iman Husen, bafor nam Nobi Husen, 40 bosór, hát lombor mare Harun, 65 bosór, añctho lombor mare Mason, bafor nam Zola Ahmod, 52 bosór, zibá niki Basufara buli hoó yiánor, ar hítara kessú Lamafarar, kessú Gunafarar, ar kessú endilla ziyán niki Gunafara buli hoiyóre asé, yiánoró duizon, ar Zintula fara hoóde híyanottú sairzon dóra giyé de yiánoré zana giyé, ar hítarar nam garam añárar torfóttun tuair, ar faidde ói gile onorár muntu házir goríbolla toiyar asé. Ar ziyán niki Mongdor Mongni fara asé, yiánor mariyó goto hailla zin Mog bagi okkol asé, hítara binna 8 baze 15 minitor mare zin niki Mog bagi okkol asé, hítara drone loiyóre, ottú drone uraiyóre, ziyán niki Mongni fara asé, yiánor mare sai sitiyóre hamla goronor zoriya endilla sairzon Ruáingga beca beci zohóm háiye de yiánoriyó hóbor faa giyé. Ar zentará niki zohóm háiye, hítara beci hóraf zohóm háiye, hítararé ehón dabai cúto gorí nofaré. Ar ziyán Mongdur dhaktarhána asé, yiánoré bon gorí felonor zoriya dabai cút gorí nofarér. Ar gulir zohómor zoriya ítara zin niki zohóm háiye de manúic asé, ítara hotúnot more yiánoré hoi nofaré buli hoiyóre hoiyé. Ar sairó dhagottún endilla Mog bagiye Mongdur mare ehón ek góror mare fañs gór, sair gór, tin gór, héndilla héndilla zaga loiyé de, héndilla Ruáingga zoriya Mongdu hodihan zam ói giyé goi, Mog bagiye zikká zam mikká ma asé, híkka sai sitiyóre military no táileyó drone loiyóre héndilla drop bom okkol félai de, yiánor zoriya beca beci Ruáingga okkol moredde yiánoré daházar. Ódode ziyán niki dui lombor yekko asé, híyanor mariyó goto házinna 9:30 bazi zin Mog bagi okkol asé, hítara drone loiyóre héndilla bom okkol dhaille de yiánoriyó hóbor faa giyé. Ar héçe hozon moijjé hozon no more yiánoré héddur zana nozadde híyanoriyó héndilla riport mutabek zana zar, kintu joldittú joldi hínor babote malumat goríyum. Ar ziyán niki Siddafara asé, Siddafarar mariyó zin niki Mog bagi okkol asé, hítarar torfóttun hamla gorér, ar zin military council asé, hítarar torfóttun hamla gorér, zin niki Mog bagi asé, hítara ziyán niki Siddafara buli hoiyóre asé, yiánor mare drone loiyóre zin military asé de héndilla hóbor faiyé buli hoi drone loi goto foru héndilla hamla goronor zoriya uggúa 14 bosóijja Ruáingga mori giyé goi, ar fañs zon foijjonto beca beci zohóm háiye de yiánoriyó zana giyé. Ar zin niki military council asé, itarar torfóttuno Ruáingga koumoré sai sitiyóre héndilla ottún bom okkol dhaler, zin military council asé, hítara feeling loiyóre orimikká uçé hín, hítara bom okkol dhale de héçe Mog ó nosar, Ruáingga nosar, ar military ye tara bana dhali diyóre zagói, éçe bútore Ruáingga morer, Mog ó morer, ar héndilla Mog bagiyó morer buli hoiyóre yó hoódde yiánoré zana zar. Ar ziín niki Ruáingga ókkol asé, itarar honó ekkán hefazoti entezam nái de yíanolla bóliyoré Ruáingga ókkol becá-becí sintar maré asé. Ar ziín Ruáingga ókkol Bangladecór bordaror maré aiyóre ehón zaga loiyé gái, itará yó Bangladecór héçake faraití becá-becí mockil. Kiyólla hoilé Bangladecór bordaror maré ziín niki Ruáingga ókkol asé, itará fargaraitó sailé yó ziín Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol, BGB ókkol, militari ókkol endilla bordaroré becá-becí sikiuriti diyoré raikké de híanoré dahá giyé. Ar Bangladecór bordaroré hás goríyoré ziín niki militari ókkol aníyoré ze híinor maáni óilde Koksbazaroré Mog bagittún hefazot goríbolla hás goríyoré diya giyé bóli hoiyóre, zibá niki Koksbazar elakar uggúa MP, zibár nam niki Khaimum Sawa Kamal bóli hoiyóre asé, Khaimum Sawa Kamal bóli hoi asé de ibár torfóttun parlimentor maré hoiyé de híanoré dahá giyé. Ziyán niki Koksbazar Kraing asé híanor, ziyán niki 3 nombor bórottún uggúa parliament membar híbaye 2025 dua 2024or zibá niki Bangladecór parliament asé, parliamentor maré zibá niki bajet asé, bajetor babote mocora ókkol gorédde héçe hás gorí Koksbazaror MP torfóttun endilla mihum ókkol hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara Bormar uggúa áñtiyar doijjé de faáti ar hítara añárar ziín niki bordar hañsa asé endilla bordar loiyoré cúde bana 2 kilomitar duré de. Ar zibá niki Prime Minister Sheikh Hasina asé híbattún endilla zaga híanor maré endilla militari mozbutir sáte sikiuriti dibolla bóliyoré endilla inkar goródde óito gilé Koksbazar elaka ziyán niki asé hían aij foijjonto endilla sikiuriti mozbut nái de híanor óigiyé goi. Yíanolla bóliyoré ehónor thaimor maré ziín Mog bagi ókkol asé hítara beca diya yéçe kobza gorí felaiyé, osóde endilla sikiuriti Prime Minister nodito bóliyoré Koksbazaror dá kobza goijjá tarattún ói zaitoi bóli hoiyóre yó hoór. Ar ziín niki zaga híinor maré héndilla militari fors ókkol donor zoriya zedún niki bajet ókkol estemal gorá foré híin óilde Koksbazar elakalla cúde bajet héndilla 2 miliyon hás goríyoré Bangla thiañ 2000 kurul foijjonto héndilla estemal goijjé bóli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar. Ar híbar torfóttun hoódde Bangladec, India, Bhutan, baade Nepal, Maldives, baade Sri Lanka, ziín niki dec ókkol asé, itará dec iínor ziín niki fors ókkol asé, itará beggín miliyóre uggúa protection force, defense force bonibolla bóliyoré héndilla dorhás goijjé. Ar ziín niki bidecór ziyólhánar maré Koksbazar elakar házar házar pablik ókkol héndilla ziyólor maré asé, ar Bormár maré yó beca diya héndilla añárar eriyar Koksbazar elakar pablik ókkol, Bangladeci ókkol ziyólhánar maré asé de ítararé yó wapes dhakibólla bóliyoré dorhás goijjé. Ar ziín niki bidecór maré Bangladeci ókkol héndilla ziyólhánar maré raikké de hítararé wapes dhakibólla Bangladecór foreign ministeroré yó íbar torfóttun dorhás goijjé de híanoré zibá niki Bangladecór Daily Star bóli hoi news asé, íbar maré leikké de yíanoré dahá giyé. Ar híbar torfóttun hoiyé de Saudi Arab, Malaysia ziín niki zaga ókkol asé, héndilla zaga híinor Koksbazaror elakar beca diya Bangladeci ókkol tarár ziyólhánar maré asé, ar hítarar torfóttun Bangladeci embasiré súraibolla dorhás goillé yó hítararé Ruáingga bóli hoiyóre héndilla nosúra, kiyólla hoilé Koksbazar elakar maincór hotá loiyóre Ruáinggar zuban loi ekku dhilla mikká de yíanolla tará forók gorí nofariyóre tará Bangladeci noó bóli hoi inkar gorí dedde híanolla bóliyoré añárar zagar ziín niki pablik ókkol asé itará beca beci córmindigi uthá forer bóli hoi híbar torfóttun hoiyé. Yíanolla hókumot hísafe ziín niki pablik ókkol asé hítara bidecót mari endilla muntu muntu corom no fafan Koksbazar elakar manúic híinor babote malumat goríbolla, endilla zaga híinor hotáre buzé de endilla manúic ókkol keén goríbolla buliyóre añárar torfottún dorhás gorír buli hoiyóre híbar torfottún hoiyé de yíanoreyó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi asé, hítara Arkanore kobza goríle tará endilla powerful uggúa military bonibó de yíanolla, endilla dhákor decór hás goríyore tarár zati, ziín niki Cín koum ókkol asé, baade Mog koum ókkol Nepalot, endilla zagai din Bangladecót, Indiyat, Bhutanot, baade Nepalot, Maldives, baade Sri Lanka mazé zedún Mog ókkol asé, hítara yó Mogor uzu zaf dito saibó, zaga híin asé de hítarare yó Mogore kobza goríbolla rasta gorí dibó de híanolla buliyóre, hás gorí special force uggúa, defence force uggúa alok goríyore banaibólla Bangladecór parliament ore dorhás goijjé de yíanore yó zana giyé. Ar Bangladecór kemor mazé ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítara yó beca beci zulum ottasari ókkol hár. Ar héndilla kessú ódode hóraf fuain ókkol tarár loi no bone de Ruáingga koumor borbadi saá de héndilla kessú Ruáinggar fuain de nizor account ókkol Facebook, Twitter or mazé banaiyóre kessú Ruáinggar mastor ókkol ar endilla lekáfora gom ham goré de Ruáingga híinore tarár fothú rottún, yáto ARSA lekí, ARSAr commander lekíyore, héndilla social media mazé post gorér, ARSA buli bodnam goríbolla kucíc gorér, ar kessúr fothú mazé ARSUr commander buli hoiyóre, endilla post gorí goríyore, Ruáinggar ziín niki nojuwan ókkol hás goríyore lekáfora goijjé de fuain asé de ítarar zindigiré borbad dibolla kucíc gorédde, endilla propaganda news ókkol féladde yíanore yó dahá za. Kintu Ruáingga koum lagatar Arkanor bútore morer, bidecót asé de hítara ek báiyore ek báiye hótom goríbolla rasta ókkol niyaladde yíanore dahá za. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añárar Ruáinggar hóborore lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hotá golti ódde óite gile comment gorí lekíba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.